Yeah, there is. No, la message. No, all right, go. En el mismo nivel. ¿Qué? Δεν το άλλο και έραμε, τότε δεν θα βγει βρέδει ξενιώδη. Ωραία. Άρα, εγώ πάμε, το θέλω, το βγει, δεν το βγει, αγώ. Καλά, με Τα βάλω, τα έχεις διάρκεια. Να τη βεβαιώ, είσαι έργο μου λέει.
Vaatan, kas toimib. Räkib, jah? Põlva nii vaja saab! Sa siin lugesid kilometrit ka, on ju? No, vist jah. Ta mida või? Selle kõrredi pressib siit ära peale. Pidurdamine, piirendamine ja pidurdamine. Pabula stiil on selline. Õube kähku läheb mees. Siin on seda ikka pidur ka ära õlitama. Vee vaitab sinna ka. Noh, jah. Siia kurvis või? Ja nii lähevad päevad. Olen siin sakid kujumas. Meil on kõik nii peenud läbi teetatud juba. Talla maha kõrge. Oh! Aga! Aga! Kuule ju, ära ava! Yo, pick up the phone! Ma korra tšekin. Aa, vaata nüüd, mis meil veel jäänud on. Vaata siin. Ole paha ju. Vaata, näitun. Näitun sellised tööd ära siia alla ka. Siit lähen aga. Oma! Ja siis läheme sinna alla randa ja siis liigume täpsemalt siis põhja poole ja siis hakkame tõusma jälle üles Olümpuse poole. Sõtti natuke. Ja let's liigume. No nii. Mängu minge. Mängu panga. See on veel mingid vennad, kui ole põhjusas istusid. Ei.